Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar anchor. ARC Rohingya Mediar torfóttun kemor Rohingyar kessú hálot loiyóre onorár muúntun házir ói giyé. 2016, 2017 mazé Arkanor thaiyénta Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jinosaid gorónor zoriya 10 lákor uore Rohingya musolman ókkolóttun Bangladecór zobinor uore sára luwa foijjé dé Rohingyar racen ókkol ehónor thaimor mazé homi zaibói dé, yiánoré WFP r torfóttun becá-becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Rohingyar racen Novembor foijjonto WFP r hátot asé dé yiánoré yó WFP ye dec duniyar hañsé elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé dec duniyar torfóttun racenor bajet ókkol hom dedde yiánolla bóli Rohingyar racen ókkol dinottú dine homi zaibór acá dahá zar én hoiyóre WFP ye becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí háitbarór UN boiçókor mazé yó Rohingyar zimmadar jenab Mastor Thungkin sáb edde Rohingyar maiyafua ektivist zennúa Laki Korim asé, ibár torfóttunó dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé Bangladecór kemot asé dé Rohingyar racen ókkol zodi dec duniyar torfóttun homai féladde óile Rohingya ókkol becá-becí perecanit fori zaibói dé yiánoré yó Rohingyar ektivist lidar ókkolór torfóttun perecanir sáte dec duniyar hañsé elan goijjé dé yiánoré Thungkin sáb edde Laki Korimor Facebookot post goijjé dé mozin zana zadde yó asé. 2016, 2017 mazé Arkanor thaiyénta Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumote koum hótom karwai jinosaid gorónor zoriya 8 bosóror uore ói zargói dé refuji zibon gorédde aij foijjonto Rohingyar honókkan cántir torofór mamela hól ói aiyér dé yiáno dahá nozadde yiánoré Rohingyar ektivist lidar ókkolór torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Ekzonor gá 12 dholar goríyoré WFP r torfóttun racen ókkol kemor mazé di zaito, toódde Rohingya ókkolóttun racene nukulaito. Ya zodi aró Rohingyar racen ókkol homai féladde óile Rohingya ókkol becá-becí perecanit musibotot fori zaibói dé yiánoré WFP r torfóttun dec duniyar hañsé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. WFP ye dec duniyar hañsé elan gorí aiyér dé zoldittú zoldi Rohingya ókkolór racen ful dibolla bóliyoré dec duniyar torfóttun becá-becí modot gorí za foribóu dé yiánoré WFP r torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor kemor riport mozin zana zadde kemor mazé Rohingya ókkolóre gesor thanki ókkol dito dé iíno ehónor thaimor mazé din ókkol becá-becí barái dedde yiánoré yó kemor Rohingyar hórkoti goiyé ARC Rohingya Mediar mazé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Agor thaimor mazé ekzoinna duizoinnaré ges dito dé 52 dinor dóri 3 dinor bútore ges faito. Ehónor thaimor mazé ekzoinna duizoinnaré ges dibou dé óittor 8 din bade dé yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Gesor zimmadaror torfóttunó elan gorí aiyér dé ehónor thaimor mazé Rohingyalla ges dito dé bajet ókkol homai félaiyé dé yiánolla bóliyoré añárattún din ókkol lari diya foredde én hoiyóre kemot asé dé gesor zimmadar ókkolór torfóttunó elan gorédde yiánoré ARC Rohingya Mediar mazé Rohingyar hórkoti goiyé elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé din din Rohingyar racen ókkol, Rohingyar ges ókkol kemor mazé zodi homai féladde óile Rohingya ókkolór obosta hondilla óibo dé yiánoré Rohingya becá-becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Dec duniyat asé dé Rohingyar ektivist lidar ókkolór torfóttun dec duniyar hañsé aró cántir torfólla abas tulí zaibolla bóliyoré kemot asé dé Rohingya ókkole elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Kemor mazé Rohingya ókkole honóboitta WFP r racen gín loiyóre ges faito dé, ges gín loi solafira gorí faitto dé, iíno borazuri ehónor thaimor mazé sámme zodi aró homai féladde óile Rohingya ókkolóttun perecani ar musibot bade ar honó goti nái én hoiyóre becá-becí perecanir sáte kemottún elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Kemor mazé Rohingya ókkolór racen ges ókkol homai féladde óile, amodoni yó gorí nofaredde óile, Rohingya ókkole nizor foribar loi keéngorí solibó én hoiyóre femili membor ekzonor torfóttuno perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolóttun táka forer, dec duniyair torfóttun modot gorá yó homai félar, modot gorá homadde óile kemor Rohingyar racon ókkol, ges ókkol homi zargói. Rohingya ókkolor honókkan cánti ói zaibó de yiáno dahá no zar. Lamba thaim foijjonto kemot táka foredde óile yó nizor fuzzendor hálot hondilla hondilla ói zagói hoi no fare hoiyóre beca beci perecanir sáte elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Yián óiye de kem riport. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.